mfowethu Madiba to me was like utata wami wesibili yabo because remember uwina kwami yabona tomorrow befamba ndi celebrate into bana 20th of August, my first winning won the world title yabo in the new democratic of South Africa yabo 1994. So a week before Diolo no Kennedy McCain for the title yabo I was called in the Mnobramse ni promoter uRodney Berman yabo uya emahlambandlovu abahlala khona uMadiba yabo sihleli ku round table sonke Jesus and you remember sihlalisiwe almost ngabantu aba around yena uMadiba asimazi about iqhiphi na yabo vele wathi iqhiphi ephethe i-tray yabo waza nayo yabo wafika wayibeka apha yabo uyambona ke mosindlela athetha ngayo yabo wanibamba isandla ke yakona be indibulisa ke efuna uqonda yabo izinto ezithile ke yabo endijonga mfowethu akululanga la uMadiba there's a magic into bona ungakwazi uthetha like basithetha ngoku uyabo wena the only thing umamela yena ubona mina nasithi ewe tata kunjalo tata hayizakwenzeka tata yabo awukwazi ukwenza incoko awukwazi ukwenza incoko yabo as much as ba engage encokweni but yabona ayikwazi ukuvela ukuthi ewe tata hayizayenza tata ayida kuthembisa tata izakwenzeka yabo so uyayiphelela apho komfort njengoba uMadiba even nasemveni kwefight yabo 2 weeks after the fight safumana icall eba siyafuneka kuye yabo wanamkela yabo abona ke the beauty wena mfowethu engalaxesha ebe yipresident ebeyilandelelela into yomntana oachivayo sport apha eSouth Africa yabo yabona mina if ibise uMadiba who is the president of the country yabo mhlambe ke ndakhelwa even boxing academy jeez yabona mfowethu because ke from ekuwineni kwami iworld title uMadiba kuzo zonke eza title defenses nandizenza remember denza 13 title defenses yabo ku world title fighting opponents from different countries overseas yabo dikhusela ilizwe eli yabo ubandilwa mhlambi ngo10 America yabo kuKhalimobe wesizwe yabo apha edlaleni kungo3 kusekuseni yabo kusekuseni yabo and niphethe iflag yalapha edladleni yabona mfowethu so yayinto enkulu le yabo